Sali bakunzi ba Iwacu Top TV nizere ko mumeze neza aho muri hose nanje vraiment ndameze neza ndashimira Imana kuri micro ni Nahima na Jamila ukipenda nite Jaja full stop hama uri kuradufasha amajwi n'amashusho ashobora kudushikira neza atangorane nimye ni MC Mango big up sana vraiment kazi kawe karanyica hama rero uno musi tugarutse muri cyakiganiro cacu dukunda tubaha love is love urukundo n'urukundo twese turakunda twese turababazwa kandi twese twifuza gukundwa by'ukuri reka rero dukurikiza impanuro duhabwa ngaha n'umushisi wacu kandi ntimwibagire gukora subscribe kuko ni mwebwe babosi bacu murabizi bana mudakoze subscribe ujya noca noca ndabiheba byose mukore subscribe like comment nimba ushaka yuko iganyo tugira kigufi canke icyo ushaka cyose nimba ushaka yuko nimba ari ikintu ushaka twakongereza ko cyaje tukagabanya andika muri comments turahari tuzokubahiriza big up sana reka twakire rero umushisi wacu wimena uno musi tumwakire Sali uraho yego nda urakomeye now nanje ndashima ramusa abakunzi ba Iwacu Top TV muraho mumeze neza ndizere ko bameze neza nanje hama wo tubwira amazina yawe Mariam gusa ntarindi ririho kubera ko utatubwira none kubera iki shaka ndari kubwiye hama ubitubwiye byo tuma tumenya twakumenya neza kwa nta mwana ndibaza adafite amazina y'ikirundi usanga ntari umurundi naho aho ntangorane watubwira nimba uri mu Tanzania mu Kongomani muki cyabira kugoye numva nyene binduhiye birakuruhishije sawa ntacu n'umuseye twagutumye mu kiganiro cacu ca love is love mwakoze kandi nawe wakoze kutwitaba turi mu kiganiro ca love is love urukundo n'urukundo ari wewe urukundo wo duha signification imeze gute urukundo nta signification rufise ico ni cyambere kubera ko hari inkundo nyinshi hari urukundo rw'abavyeyi hari urukundo rw'abagenzi hari n'urukundo rw'abantu bakundana yani umuhungu n'umukobwa oya tutwo turavuga urukundo rw'abajene urukundo rw'umuhungu n'umukobwa eje nawe ntiturabajene umuhungu sex masculine na sex feminine nitwo turavuga mu bisanzwe urukundo rw'umuhungu n'umukobwa uko rumeze no kwizerana kandi mukabyizana ukuri ntagire ubesha uwundi kuko mgiye kubeshana ntiboneka neza kuko musanga muko muratumwanya w'ubusa mu gihe bishika none urukundo ugasanga nuko kubeshanya nawe wo bisigura gute urukundo rwo kubeshana buri gihe rurafa ntiruramba mu majambo make ntiruramba kubera iki none abantu benshi babwiye urukundo bumva yuko ari sex sivyo ari wewe uravyemera nyene kiramu ntabitahura uko avyumva bishaka ariko siko bimeze kuri wowe ubyumva gute hariho abazi yuko ari sex n'abandi atariko bimeze sivyo uko ari uvuga ati jewe nkundanye n'umukobwa ntituryamane ico ntikibaho nundi avuga nibisanzwe niyo turyamana je kizima ndamwemera nta bindi muri iyi monde tugezemwo novuga ati muri izi age zacu twebwe abajene majorite twumvise urukundo twumva yuko ari sex ese ubwiye iki abakunzi ba Iwacu Top TV natwe turi kumwe nga udusigurire neza urukundo udutandukanirize impamvu abantu benshi bashobora kuvuga ati urukundo ni sex n'impamvu abantu benshi nkuko wabivuze nibikure by'ivyo bintu byo kuvuga ngo urukundo ngo ni sex kuko urukundo rubaye sex iyo mubigize akamenyero muyimbana n'ingoga mwumva umenga umwe arakugora n'uwundi arakugora ugasanga mutanguye kubana muyumbayumba ariko muvuga ati turi ku murongo igihe nicagera tuzobishikira ni ibintu bisanzwe muri ico gihe abakobwa usanga kuko hariho n'abakobwa bakubyatse je sinokunda n'umuhungu ntituryamane bariho ni nabo benshi ubabwiye iki kuko turi abakobwa ngaha ndababwiye nabo ko bokwihangana kuko singombwa uko ico kintu oya singombwa ugikore
hari igihe ugikora ugasanga uno musi uri kumwe na Didi, ejo uri kumwe na Mansuri, hirya ejo uri kumwe none bose uzogenda urabaha ku murongo. Uwo bashobora ni ngorane ni hamwe usanga huciye kanaka na kanaka nanje twarakundanye twarahebanye niko bimeze. Tugarutse ku gateka k'abakobwa, twebwe abakobwa dufite agateka kandi muri societe turubahwa kubera iki none urukundo rw'ubu basigaye barubwira nka sex tukibagirwa agateka kacu kuko kera bavuga yuko umukobwa yiyubaha yaba ari isugi sibyo ubu mbese ari umuntu yigeze kumbwira ati ubu nta sugize igihari wowe bivuga ko iki yo reka kuntwenza bariho kandi ntituvuge kera bariho atari amasugi bariho sibyo ariko ubu naho nuko kera barihisha ariko ubu ntitukicishisha ibintu byose bishaka tubigire ku mugaragaro ariko kwihisha nivyo byiza mesha zami ndababwije ukuri mushake mwihisha oya mu gihe hari umuhungu yigeze kumbwira ati jaja je kweri hari umukobwa yigeze kumpenda yuko ari isugi naramukunze ndamajije ati burya uri isugi kuko ari ico kibazo kweri akunda kubaho bakunzi bayi watch top tips sinanzi ko dufite mu lesbienne umbwira ingana yakunze umukobwa mugenzi wiwe ngo kubera oya reka twumvikane tubishira ahantu habona oya ntunahure nabi navuze ati n'umuhungu yigeze kubimbwira umbwiye ko ari umukobwa mwekalangaje imeze nabi gusa n'umuhungu bavuga ati jewe hari umukobwa yigeze kumbwira navuze umukobwa pardon vraiment abakunzi ba Watch TV nemo yifate nabi byose ndi mu lesbienne vraiment pardon nabindi nde cyane amina numva n'umuhungu yigeze kubimbwira ati kubera ko abakobwa bo mubeshe sivyo arambye ati jara umukobwa nakunze turakundana dukundanye ndamubaza ati uri isugi umukobwa ati ego ujya umusi byabaye asanga sivyo umuhungu yaciye ahita mukatsira ubwo nyene acara muheba ahubwo niwe mungu ntiyamukunda oya burya bavuga ati mu rukundo nta kinyoma ntiyamukunda baza gute sivyo for example iyo amukwa sivyo akamushikana muhira agasanga siwe yari guca miruka uwo munsi nyene yari guca mirukana bari guca ba divorce ico kibazo wewe ujya nanje batwishura abakunzi ba Top TV mutwishura muje muri comment vraiment mutubwire ico kintu bakitubwire oya gusa kubera kino ne abakobwa budukunda wavuze yuko mes chers amis wabivuze kandi abisubiremo mes chers amis ni byiza kwihisha wabivuze none ko twihisha tukaca tubesha mu bisanzwe ndabizi uri muslim ya le musulman sindavyibaza canke nibaze yuko mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze ni vyiza gukora ibintu vyawe wihishije ntuvyerekane kuko bose ntibabikunda mu gihe uri kumwe n'umuhungu mukundanye sivyo muremerana hama ukaca umuhisha nkuko wayivuze iyo aba ari umunsi wa mariage canke ubwo buca nyene mariage yabaye baca bahana divorce urazi ko umuntu mugira mwubakane ukaca umubesha ikintu nk'ico kandi izo kazi zirakunda kubaho ukumva umuntu yatashe ari wewe Mariamu nyene biragushikiye wabesha umuhungu ngo je ndi isugi hama mariage irabaye mu gihe byo mugira mu gatosanga si isugi eske uwo muhungu arafise droit yo kukwirukana ntayafise kubera iki nafise kubera nukuri nafise mbaza gute kubera gukora ibintu bihishije sivyo bitandukanye no kubesha sivyo aho ntiyihishije yarabeshe uravyumva numukobwa yabeshe numukobwa yabeshe ariko jaho ndi sinzokubesha nzokubwiza ukuri kubera iki nanje nico kibazo nguma ngaruka kubera iki muri imyaka nye tubesha cyane mu rukundo turabesha bavuga ati intambwe ntiyarizi kufatira kwizosi yarigishijwe sivyo ngira natwe twabonye ko abahungu baduhenda cyane natwe twamuwa kubahenda
nivyo nabanibaza ndabesha bakuzi bayi watch top tv nibaza yuko babitubwire kuri comments ntabesha sivyo kuko mu bisanzwe iyo umuntu ubona ko ariko araguhenda vya vrai nawe uramuhenda suko nyene bavuga ati ni wampisha ko unyanka nanje nzogwisha ko ndabizi niko tugenda ubu ni etape par etape mu gihe rero umuhungu kugira ureka tugaruke mu rukundo rwacu gukuri turi muri love is love urukundo rwacu gukuri kubera iki bisabwa yuko nawe wavuze ati iyo umuntu nkuko uyo mugani waciye kubera iki tubeshanya mu rukundo kandi tuba twizeranye kuko bavuga ati umuntu umukunda ntushaka kumubesha sibyo umuntu umukunda ntiwamubesha kubera iki none usanga abahungu batubesha natwe bakobwa tukababesha ni ico kintu novuga ati ico kintu twogikemura gute ku buryo abajene bariko baraturaba n'abantu bariko baraturaba abantu bakuze bavuga ati bajya abantu vraiment iki kintu tugisubireko urukundo kawaida urukundo nuru ni ibintu biryoshe ariko ubu twabigize umenga ni ibintu by'umubabaro twohindura gute ico kintu kugira abajene bo bagabanye kubesha cyane mu rukundo jami misanze ngerageje gusigura urukundo ni game igoye gusohoka mwarayitanguye nawe ndazi urabizi uravyumva nimba warahuye n'umuhungu wa mbere ukamukunda hama birangije akaguhemukira ni kuvuga yuko nawe abazokurikira dukuye mujya azogutwara uzobona yuko bariko baraguhenda uzosigara wemera umuntu uyu umwe azoza kubwira ati je ndakujanye mu rugo gusa nta bindi Maria muramaze gukunda ya warakunze urakundwa canke ntiwakunda narakunze ndakundwa ubu gusa nibazere ko utari single ya ntuduhende mbo ndakubwiye yuko ndi mu rukundo noba ndakubeshe kandi ndakubwiye ko ndi single noba ndakubeshe hadusigurire rero mana bakunzi ba Top TV vraiment turaronsereye iki reka tubwire ndakubwiye yuko ndi mu rukundo noba ndakubeshe haize igihe kingana gute tuzi naye je naho shaka kigufi kwe kigufi ariko atari kigufi cyane ndibaza haraciye nka deza haraciye nka deza ni kuvuga ko uramaze kumbwira Maria nyereka sheri wawe nta musi numwe niyo mpamvu niyo no kugira akamaro byo kumarira urashaka umufise ukatubwira okay biragoye kugira ngo umuntu umwizere umva mu bisanzwe ndamukubwiye ugaje muntwara abanyagiswe turazinanye ubu sinzosubira kuvuga ariko sindi umunyagiswahe silivupe ndanka iryo jambo sindi umunyagiswahe Mariam reka tugaruke mu rukundo rwacu tubwire uramaze kubabara mu rukundo kubabara ndamaze kubabara kandi ndamaze kubabaza ndabikubwiye byose ego zagenze gute ni ibintu ntobona nuko ndabisigura oya dusigurire resume ni ibintu ntobona uko ndabisigura sivyo ava yuko babaza watangiye kwanza kubabara navyumva ni kuvuga mu bisanzwe nakunze umuhungu uyu umwe kandi ni nawe twababazanije ni kuvuga yarambabaje nani ndamubabaza niko bimeze ubu ducira mayange ndagushiye mayange ni kuvuga ubwa mbere birancanze simba ukuntu wadusigurira ukuntu bidatahuriza uwa turi muri love story kuko tunahebana ntiyambwiye ngo ndaguhevye canke je ndamubwiye ngo ndamuhevye eka byagumye mu nduru hama twese twamuwa kunuma oyava yuko mushika muri etape yo kunuma yarigeze kubabaza canke nigeze kubabaza sinumva yuko iba yarambabaje birengeje kuko naho basi navyiyumviriye misanze siniyumvira ikintu indwi imisi 3 mba ndaguheba ndakubonye polisi ya yindi kuvuga siko hakundi wari usanzwe nka mbere mba ndabihagaritse
undi wokundana n'umuntu mutavugana atakwandikira bimari. none urukundo ushaka kuvuga yuko dusigura urukundo neza urukundo rw'abantu bakundana ni kuba muri hafi na hafi canke umuntu par exemple uri muyinga je ndi umuhungu ari Bujumbura ugo rukundo rurashobora kuramba canke ntigoramba niyo umuhungu yo bari kure cyangwa umukobwa akaba ari kure musanzwe mukundana musanzwe mwizerana ni giki cyo tuma kitabandana ariko hari umugani bavuga ati bavuga ati telefone agiye mu kazi muguma mukominikana kwa kundi nyene ndi myibi ahubwo uvuze ico kintu nciye nibuka impamvu yatumye duhebana ni kuvuga ko twarabanye tubana hafi igihe kirekire ariko haragera hari nk'akazi kure yanje agenda agaruka canka akaja kure akamara igihe akongera akagira iki akagaruka nivyo hanye ntivyari kuba bikimeze nka gute nk'ubwa mbere kuko hari umwanya nabandi kwishure ntitwavugana nkuko bikwiye sivyo hari umwanya mbere natora na telefone amasaha arenze ivyo turabifa arambira n'ibintu nyene vyinshi mbona umengana ubujuju ca ndambwira igihe cyose dukundanye ubu niho ukibibona ngo niyo nkibibona carambwira ati nta kundi nimba ari kubibona tanamaza basimbwira ikintu kiboneka sivyo kiboneka twoba turiko turafa haranga ubwimbwiye carambwira okay jewe ninongera kukubaza nzoba nta vyawe ninongera kukubaza nzoba nta vyawe ngosurirata oya sukwirata mwisanzwe iyo umuntu adashaka kubwira ikintu kimurimo nta mpamvu nimye yotuma umuhatiriza kandi nta mpamvu nimye mwokosora ryakosa kugira ngo rihave nta mpamvu nimye mukosora ryakosa kugira rihave mu gihe re adakunze gukosora ryakosa bisigure yuko atagize iki atakikukeneye penda anayekupenda asiyekupenda achana naye sawa Mariam tugerageje kuraba inkuru tubwiye vraiment birakunda kuba abantu bagafanya n'ibintu bitumvikana twokora iki kugira abahungu bacu badukunde twokora iki nta kintu na kimwe wakorera umuhungu wenyene adashaka gukunda ngo agukunde nta na kimwe kuko tuba mu masosiyete atandukanye uravyumva urashobora gukora byiza bikarangira utashokonye eka ndaguha akarorero hari umuhungu wo ngaha mu muji nyene ugeze gukundana n'umukobwa barakundana umukobwa mbere barashika no kuri etape giziki ihambaye ariko vyarangiye atoye uwundi mugore ahandi hantu urumva ico gikomere niyo mpamvu atamungu nzoja kumesurira iwawe uranyibukije ngo ngiye kumukoropera jamais sinzigera mana ubindinde ubwo rukundo ndusanga rushira hasi ndaruhonyore uyo mukobwa none yarabikora ibyo byose nukuri yarabikora impuzu zacafuye mvuye ku kazi zirungikana umuntu mukozi muhira amesore ndazimese imagine hama ukaca wumva ati mu rugo hasa nabi ejo nzoza kuhakora ugaza wumva ngo araguhevye njani ibaze ari nkawe oya reka dufate ari nkanje no menya kwanza amakosa na yandi usanga amakosa ari kuri je ndakubyira ibintu byo maze kubona sivyo umuntu yagiye kuguheba ntavuga ngo amakosa yawe yamuye kuguheba araguheba atana amakosa ufise ko bimeze none ubwike abakobwa bamizuko abako mbwika abangu bamizuko oya niyo ni defo burya kugenda iwabo n'umuhungu ukamesurira ukamukoropera ukagira iki salongo byose ukabikora hama munyuma burya hari izindi kiyazi dakunda mu rukundo hari ibindi bintu umenga no kugorana sindavyumva mu rukundo niyo mpamvu nakubwiye ati hari kubyizana ukuri ubona biriko birakugora uravuga biriko birambo wari akabireka sivyo kugira ngo mujane
uko mwese mushaka none abahungu nkabo rero uwo wabwira iki abahungu nk'abo bahungu ndabwiye mureke guhemuka pe nta kindi kintu je nabahanura mureke guhemuka none ko bwawe kureke amakosa menshi umengo kuyashira ku bahungu tubakobwa nta makosa dukora mu rukundo abakobwa zafise amakosa kubera ko hari gusanga umuhungu agukunda aragukunda kandi cyane hama ukamuvanga igende kusaba ryambere abakobwa cyane cyane dufise kandi ndabahanuye abakobwa bakurikira iwacu Top TV izo ngeso ntabwo ziryoshe vra turabe tubihagarike kunda umuntu umwe muhebanye ukunde uyundi kunda umuntu umwe muhebanye ukunde uyundi aba ariko bigenda ariko apana gukunda umwe fatanyije na Karimu mu kizungu fatanyije na Janvier ku mukoni turi mu biki abakunzi ba Watch Top TV from no musi twaronse umushisi basha oya si game turiko turakina nizukuri biraba nituko turakina imipira ubundi uja gufatanya abantu 2 2 3 uhamike wafashe ingingo nyene ukavuga ati ari mubi ari myiza kuri je ndabona nkwiye twagiye hari umukobwa yigeze kuntora ikibazo arambwira ati Jamila jewe narakundanye n'umuhungu kwanza sikuvuga kumva barabagenzi ubwa mbere barabagenzi umukobwa atangura kwimva mu muhungu kandi umuhungu vuma yaramyitaho akamyitaho yagwaye akagenda kumuraba umukobwa mbye ndagukeneye asha nta minota ingahe yahera akacaguma akacagumaza ariko mu nyuma umuhungu nyine arafise igikuriro nyine yarakuze mu nyuma umukobwa amenya yuko uyu muhungu afise umugore n'umwana abimenye umukobwa ni umuhungu sura yimubwiye ahubwo yabibwiwe n'abandi bantu nyene bari ku ruhande ngo ati uyu muhungu mwe mujana arafise iki arafise umugore n'umwana stop aho nyene ntaguciriye mu jambo Jamila ndakobaze urashobora kwitaho umuntu mudakunda oya nukuri abantu bafatwa na emotions zitandukanye zije ntizomfata ngo niko ndakwita ataje nanje navuze ati umukobwa yari yamukunze umuhungu bivanye n'imisi bari bamaranye n'ukuntu umuhungu yamufata yari yamukunze n'umuhungu byaraboneka neza ko amukunda byaraboneka ariko umukobwa ambwira ati none kubera iki udashaka ko dukundana umuhungu akambwira ati rindira nzokwishura ari wewe wumvise umuhungu wakunze Jamila ngo afise umugore Jamila sivyo Waswahili wanasema hivi kilicho moyoni usipokisema macho yanakionesha dusipoze yuko uri umuhungu nanje ndi umukobwa Jamila ndakurabe mu maso umbwire yuko ndagukunda no wonda ba mu maso ugasumbwira nguranko nashobora yuko ngakora guhenda hari umuntu amaso y'abantu arabugutandukanye sivyo burya uko nkanura Jessica ukanura hari ababa bikanura nyene basanzwe kanura neza ukibaza aragukunda kwa nahoshwe ahubwo nta numwanya nafise sivyo haro n'abantu bameze nkuko sivyo akwitaho nkuko nawe umyitayeho uravyumva Jamila wewe uranyitaho genereka kutakwitaho gute ico nico kintu retwe dukwiye kuraba nico kintu dukwiye kugira iki kuraba ujya muntu anyitayeho gute ese anyitayeho nka sheri wiwe canka anyitayeho nk'umugenzi sivyo aho no dukorera amakosa abakunzi ba Watch Top TV sivyo cyane cyane abakobwa niho dukorera amakosa kuri yumvira je utaje kubimbira ndagukunda siniyumvira ngo ngurankunda nta numwanya nuru kwanza nta numwanya no nkaho kuvuga ngo ndaje ngo ndakurabe ngo none reka tugaruke mbaza reka ndakubaze sivyo uramaze gukunda umuhungu
mugakundana ukumva yuko umukunda mbese ukabibwira n'abagenzi bawe yuko umukunda sibyo ariko bikarangira wa muhungu atagukunze biraba uravyumva ivyo rero niyo mpamvu utoraba umuntu ukavuga ati ngo urukundo ruri mu maso ari indi migani yo tuyifuta baratubesha mu bahinde nizo n'iz'abahinde kandi tutwirabura niyo mpamvu mbona abantu bose twabaye abazungu kubera uba tuyambiza nukuri reka kuvuga utariyambiza kwanza ndagarose kubera utariyambiza wewe kutariyambiza iminota iri kuradutwara tuzogutumira hanyuma mutubwire impamvu utariyambiza nawe uzotuyimbira ari nanjye nzokubwira nanjye nzokubwira none ubwikuye mukobwa ashobora kuba akunda umuhungu umugabo mbese n'umugabo w'umuntu nuko nayivuga akunda umugabo w'umuntu mugiye umuhanuye iki niyicara tuzi wiwazoza simpaka inde kuja gukunda n'umuntu atamukunda akunde n'umuntu atamwiyumvamwo yiyumvemwo umuntu atanamufitiye n'umwanya icara tuze uwawe azoza Mariam ikibazo ca nyuma twokora iki kugira urukundo rw'abantu bakundana cyangwa twese nyene twebwe nyene abakobwa n'abahungu bari mu rungano nk'urwacu twokora iki kugira urukundo rugira kanovera ntihazoswe kandi kubaho ngo kanaka yahemukiye kanaka ngo kanaka ntakunda urukundo twokora iki ivyo ntivyereka kutabaho ndagusavye ureki twobihindura reka kutabaho mbaza gute kubera n'umugore n'umugabo babana mu nzu barahebana kubera iki Diamond yamuhevye Zari nyene kwani abantu basanzwe kwaza gusa ninje mu wundi buzima sinzi ko ari we yahevye Zari cyangwa Zari tuzi eka basimfe kuvuga uko kubera iki bobo bahebanye sivyo bafise amafaranga ntaco babuze kubera iki bahebanye na Tanasha bafise amafaranga ntaco babuze my friend hari n'ikindi kintu abantu bavuga ngo amahera n'urukundo turibesha cyane aho twibeshera naho mbaza gute kubera uchujaho Vanessa na Jux si waliachana na walikuwa na pesa hapo sasa none twa abantu basanzwe twaka kutayibana gute kubera umuhungu yaguhevye canke we wamuhevye ryama rimwe umyumvire rimwe ubugira kabirwa gatatu cufuta ndogisiniko kawaida twebwe abakobwa dukuriye gukora iki kugira ivyo bintu by'urukundo ntibidukoreho ugasanga umukobwa yarakunze umuhungu yarahwereye cyane twokora iki basi vision woduha canke umuco woduha ku buryo abakobwa bose bakora turaba bavuga ati reka nanje nkurikize impanuro ya Mariam twihe confidence ico ni cambere iyemere wewe ni wewe sivyo abantu barashobora kuvuga ukutari ariko ukuri kwawe ugufise kuko nawe akuvuza ukutari arashika muhira umutima we ukamusuta none nkabijya nabivuga iki nabikoreye iki ni hamwe usanga umuntu ariko akutangaza ukutariko sivyo ariko byose nta kamaro bigira iki nta kamaro bimumarira ahubwo je ndambwiye ati umuntu wese ariko aramvuga nabi bakunzi bayi watch top tv mumubwira ati komerezaho kuko nivyo bituma jewe mbajewe ahubwo nihi cizere sivyo mvuga ati uyu muntu ariko mvuga nkuko kandi muhe courage yo kuvuga ibindi sivyo no kuvuga nke karakazi burya abantu bahembwa nk'uhembega umunwa naroki ahembega umunwa nawe nako kandi turarya kandi nico kintu ariko haro nundi munwa utagira iki udahembwa nawe abwo urateranya wamvuga nabi wamvuga neza ni droit yawe uko mvuga kose nditeguye kuvyakira nditeguye kuvyakira kuko mama na papa ni baba bankunda nta bindi numva byo kwihangayikisha nta bindi bintu byo mpangayikisha
bakunzi ba Iwacu Top TV nizere ko ikiganiro cyacu gihereye ahanyene vraiment nizere ko tutabarambi mana yanje nicabaye kirekire kandi nicabaye kigufi ntitubarambiye vraiment ahubwo nimbona ko twakurambiye andika kuri comment ati muze muragabanya canke mwongereze canke uyu mukobwa muzomugarukane kuko aravuga reka rero ndabasigire ubutumwa misi yose niko iganyo cyo kiza kiramera tuvuga hama ubutumwa buvuye kuri jewe hari ikintu kivuga ati si sahihi kupambania mtu anayekupenda ni sahihi kupambania mtu anayekupenda ila si sawa kupambania mtu ili akupenda kuna tofauti kati mambo ya hayo mawili reka ndabivuga mu kirundi ni byiza kugwanira umuhungu agukunda kandi si byiza kugwanira umuhungu kugira ngo agukunde iyo niyo mpanuro yanje yuno munsi uri umukobwa wese uzi ko ushaka kugwanira ngo umuhungu agukunde vraiment cyo kintu kura mu mutwe ahubwo gwanira umuhungu uzi neza ko agukunda ndabakunda cyane nimwagire gukora subscribe hari ikibazo kinyere nayo nibagiye Mariam ukunda abahungu bameze gute icyambere cyo sinkunda mbanza ntera kuba ntakunda aho muri hose abahungu bavyibusha ndabatinya nukuri nawe bari mwiza ndabatinya abahungu bavyibusha ndabatinya ndakunda umuntu afise umubiri ugereranye atonze atavyibusha atonze abantu bavyibusha mango wala yapo umekosa mtoto kabisa pole sana yani umekosa mtoto kabisa yani woni nene usiseme mango amekosa mtoto mango ana mke wake kule na nimpendea huyo unene uko unagaya unasikia ndo wenyaje mpendea mango bwa ndo rafisi mugore usianze kumchafua hivyo nukuri ndabatinya ubatinya kubera iki none ndabatinya sha iminota iri kuragenda gusaka ntiyegeza ko kubera kubatinya kubera iyo turi kumye nkukwanya mba numva mfise ubwoba muri jewe anguyeko mba numva yuko umenga hari hose aranyereye araguye sanobaguye guza Uchurabona ningene winganira ananutiyeko bigenda gute cyamfite nyoboka cyasanga ndiko ndafa umustarage icya kabiri nk'abahungu birabura mango kumenga byose rago abahungu birabura aho yose mwubahwe ngene mukaka birabura vraiment ubaye wa mbere numva reka umuhungu asuzi ko wirabura vraiment cyandika ngaho muri comments mwubahwe vraiment ndakubaza sivyo mu kirundi bavuga inka yirabura niryo jamata bakubwa uramusi vraiment ego vraiment ubaye wa mbere benshi namanumva bazana ngahashaka umukobwa umuhungu w'inzobe ariko wewe umuhungu yirabura vraiment respect none ndakubaze Jamila ikibazo kimwe wicaye muri sala uri w'inzobe nanje ndi uw'inzobe hari abahungu usanga bafite amafresheri gusumbya n'abakobwa arabi inzobe sivyo ngasamyica muri sala nka chanza hari abantu usanga araba star hariya mwanaume na dread na mwanamke na dread wote tatafautisha vipi mwanamke na mwanaume Hano usanga twambaye bijya bipira nkatwe ho turi ruguru ibipira by'imbeho urabizi katuronga n'umuhungu nawe acamba n'undi mupira yambaro gusa nene mwese mwirabura mangu kamera kwangu kwanza mwese mwirabura winjiye mu nzo niho kwiruka hari ikintu bitwa hari ikintu mutandukanirako bisanzwe uri umukobwa yirabura n'umuhungu w'inzobe aho muri hose nimba muri en couple umwe ari inzobe umwe myese mwirabura sivyo niho twara myese mwirabura nukuri mwubahwe aho muri
mwubahwe Wala iki kiganiro ntabonye comments nk'ijana nukuri kumana ndabiheba reka renda gusigurire sibyo ndagusigurire impamvu hari itandukaniro sibyo umukobwa abantu bose birabura aho bari bose sibyo hari ikintu kidutandukanya fresher umukobwa bafise sizo umuhungu abafise itandukaniro urabona uyu mukobwa naho yirabura afise ubwirabure buri wigo buyagayaga umutwe hari n'umuhungu abafise ubwirabure buyagayaga nkuko kwanje nako tabivuga nkuko kwawe hari n'umuhungu abafise ubwirabure buyagayaga ariko muravyo uravuga ati ule mwanaume mwanaume naho yicara avuga mwana urara naho umuhungu yirabura yicara mwanaume reka nze turavuga aho ukuri guherereye sibyo ukuri abari mwanaume sibyo kuko uraraba na majorite y'abahungu b'inzobe namutana na hereni usanga banishima banirata kandi rero aho ubwo hari naho yishima atana amafaranga afise kisa ngo nuko ari inzobe sibyo ubu meshe tuzozana imibire reka tugendere hagati umuhungu muremure n'umuhungu mugufi ukunda umuhungu ameze gute agereranye sawa bakunzi bawe reka yenda kubazi wambwiye ngo nkunda abahungu basa gute weho ukunda abahungu basa gute mu buzima sinkunda ko ari abahungu b'inzobe niyo mpamvu naryohewe narose umufana vraiment abahungu b'inzobe sindabakunda kubera ko usanga birata baba bashaka bakunda n'abakobwa bafite inzobe nyene birakunda kuba oya suko bimeze je ndazi umuhungu w'inzobe akunda n'umukobwa yirabura ego ibyo unimba umuzi ariko vraiment abahungu b'inzobe usanga bishima barishima je ko umuhungu yirabura vraiment ndamukunda usanga yarageje kuraba bagenzi banje bamwe ntibishima ahubwo ni hamwe usanga umuntu yitekerereje ahoze sibyo iyo atari karavugisha abantu cyane abantu barishiramwe ngo arishima okay ndabwira ko nakubazo wambajije umuhungu mugufi n'umuhungu muremure ukunda ariko kweli undavye mango tia kwanza pa kamera aniangalie kwanza vizuri nona haguruka undavye ndi muremure mesha uzamireka kwanza mumbwe wallahi ndi muremure ucumbya kandi ngo shaka umuhungu mugufi ndamutware full stop Jamila ujapenda mwanaume mfupi nimseme nisha waiku sasa bambire ndamuvuge ndamaze kumukunda ariko urukundo ntirutorana sije tutu turacemera iyo mbwira urukundo ariko ntucuvuga uko mrefu byarashise vraiment byarashise naramukunze nyine kandi bizongera bishike kandi nimba ari Imana yanteguriye bizongera bagufi y'abatwara n'abakobwa barebare natwe abakobwa bagufi dukundana n'abahungu barebare ariko ntusubiye kuvuga ati ngo nkuri mure ngo vraiment ngo munda ndi muremure kwene nibeshere ndi mugufi none umva tungana kandi ndishobora no kungana nitaye sizimye kame sizimye uransumva nta hantu na hamwe kuko imvubu n'impene ntiziribwa kimwe oya impene barazirya cyane ariko imvubu kugira uranuse wallahi nta kindi kibazo ufise ibibazo ndahise yo ni byinshi ndakubaza ariko kandi nanje ndakubikire ikindi gihe kuko no musi waje uri umumenyesha makuru nanje je ndashobora kuza umbaza na umugani wa Bface nta ngorane wakunze wa Top TV reka tubasezere kandi cyacu vraiment kigereje hanyene turabakunda cyane kandi ntibagiye gukora subscribe comment zizo nababyatsi zidakwijana James vraiment nzoca manika love is love ndoca ndayiheba kuko nguma ndabazanira abakobwa bameze bari cool vraiment nka Mariam we bantu urabona ni sawa like ntoyibagirwe Mariam Musezero wakunze bawe Watch Top TV ndabasezeye kandi ndabakunda cyane bye bye mango big up wangu bizu mango nyene